E torneo ta di 6 pa 11, pero ja, door di vuelonan nos tin ku bula awe, anto nos ta bin bek dia 14, bo sa, vuelonan no tin e dianan 5 òf 12, dus ora nos ta bula awe bin bek 14. E muchanan no mag kumpli 16 aña aki, dus un mucha ku tin 5 ta hasiendo 16 aña aki no mag hunga, dus nan ta kai U16. Dus p'esei bo ta bin haya muchanan di 13, tin dos mucha di 13, pero nan ta hasiendo 14, dus eigenlijk nan ta 14. Dus asina e team a sera, anto ja. Tabata programá seis team, tabata programá Aruba, Kòrsou, Bahamas, Puerto Rico, San Domingo i Cuba. Pero último update ku por a wak, no ta konfirmá sigur ku Kòrsou ku Bahamas no ta den mas. Dus awor nos keda na kuater, anto a pone hasi e klasifikashon un poko mas difísil, so tabata seis team, dos spot. E promé dos no ta klasifiká, awor a bira un spot so pa klasifikashon, kampeon so ta klasifiká. Kon e preparashon a bai? Kuantu tempu boso tin ta kaba ta train ku e team? No, ja, esei manera nos a elaborá ayera, tabata ku hopi riba man. Dus tabata un koko nos a sa 2 siman i mei pasá. Dus tabata un koko nos a kore sera, pero mayoria mucha ta train konstante dia, dus ta 10 dia train asina un par di dia huntu, anto ja, bai hasi nos best pa aki. Ke duna un danki na un i tur ku a yuda den tempu kòrtiku aki pa esaki posibel? No, sigur, sigur. Danki na un i tur, na tur e mayornan pasobra. Bo mes, e grupo kuminsá na 25, esaki no por, esei no por, otro ta skol, otro ta kos. Sigur, sigur, pa un tempu asina kòrtiku, pa nos logra sera e team i toka biaha. Kooperashon di skol, bo mes, skol a kuminsá, karta mester entregá, dus. E no ta nada fásil. Na mayornan, manager, na Kevin James, Liga Menor, Giovanni Locadia, tur esnan ku a hasi posibel. Sigur, sigur, danki di kurason. Anto nos bai midi nos forsa ku e duronan mes.